dito niya nang iyang anak. Wala sila nag-aabot. Kalakat na si Ateria. Kay, niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag. City pwede ko lang estudyante nga. Laoy na, maraoy. Jesus! Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang, love. Jesus Christ, yes, makatras ka pa. Dili na. Ay, tawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord, Lang, Lord, kusog Lord, kaayo, Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid ni Jesus. sa bridge. Lord. Lord. Ito, sa mga to. Wala. Away, car. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa.